10 marca 1822 roku w Manieczkach w Wielkopolsce urodził się Józef Rufin Wybicki, szambelan królewski, pisarz polityczny, prawnik, ekonomista, dramatopisarz, poeta, tłumacz, pamiętnikarz, pedagog i kompozytor, także generał. Autor tekstu Mazurka Dąbrowskiego, polskiego hymnu narodowego. Wybitny polityk okresu Stanisławowskiego i pierwszych lat rozbiorowych. Podwojewodzi poznański w roku 1775, wizytator Departamentu Wileńskiego Komisji Edukacji Narodowej, także poseł na Sejm, uczestnik insurekcji kościuszkowskiej oraz organizator Legionów Polskich we Włoszech w roku 1797. Był związany z podgórskim Korbowem, którego był właścicielem w latach 1787-1806. W tle widać do dziś zachowany dwór w Korbowie pod Grójcem. Zmarł 29 września 1747 roku w Będominie.